Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg, hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab. Kuv coj nej tag nrho sawv daws nrog kuv mus ua ke mus saib ob tug ntsuag nyuj nyob rau lub zos Phu Nga ntawm no. Nws yog ib tug nyuj zoo nraug kawg nkaus li thiab nej sawv daws soj qab nrog kuv mus saib seb tsoom phooj ywg sawv daws puas muaj leej twg nrog kuv nyiam thiab yom. Ob tug ntsuag nyuj ntawm no kuj yog ob tug ntsuag nyuj zoo zoo nkauj tas zog li thiab. Nej sawv daws ho soj qab saib nrog kuv peb mus saib kiag ua ke seb ho zoo li cas rau li cas thiab. Kuv hnov kuv cov phooj ywg lawv tham tias kuj zoo zoo nkauj tas zog li thiab tiam sis kuv los kuj tsis tau pom thiab. Ces hnub no kuv thiaj coj tag nrho nej sawv daws nrog kuv mus saib ua ke nyob rau lub zos Phu Nga ntawm no na. Peb sawv daws mus soj qab mus saib seb yuav zoo li cas yom. Ob tug no kuj yog ob tug ntsuag nyuj zoo zoo nkauj tas zog. Tsoom phooj ywg sawv daws thiaj li nyiam nyuj, yog leej twg nyiam no los kuj noog tau ib yam nkaus thiab na. Yog hom nyuj loj nyuj zoo nraug, nyuj loj nyuj zoo nraug kub zoo, nyuj nyiam nrau, cov no tib yog tib co nyuj cais zoo zoo tawm los xwb. Hnub no kuv coj nej mus saib tiam sis cov tswv los kuj tsis nyob lawm thiab, cov tswv los kuj yog cov txiv ntxawm li xwb thiab. Es yog hais tias tsoom phooj ywg sawv daws yog muaj leej twg ho nyiam raug no los kuv mam li ho mus thov npawb xov tooj nyob rau ntawm tus tswv rau tsoom phooj ywg sawv daws tau hu nrog tham seb nws ho yuav yuav tus ntxwv qi txij li cas thiab yom. Thawj tug ntawm no kuj yog hais tias ib tug nyuj zoo zoo nraug tas zog li thiab na. Kub los zoo, kub los zoo zoo tas zog li thiab. Yog hom nyuj loj nyuj siab, kub zoo, nyuj nyiam nrau na. Ob tug no kuj yog hais tias noob nyuj zoo zoo xwb no na. Tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam raug no los ho sau ntawv sau ntawv rau kuv los yog hais tias hu xov tooj rau kuv los tau. Dhau qhov ntawd ho hais tias no kuv mam li ho mus noog tus tswv, kuv mam mus noog ob tug tswv tus npawb xov tooj muab rau nej pub rau nej hu nrog tham thiab yom. Ob tug no kuj yog ob tug txiv ntxawm nyob ze ze ntawm peb no xwb thiab. Yog hais tias tsoom phooj ywg sawv daws leej twg nyiam raug no, kuv mam ho mus noog npawb xov tooj pub rau nej tau hu nrog tham na. Hnub no kuv tuaj cov txiv ntxawm lawv ho kuj mus liaj mus teb tag lawm thiab, ces kuv thiaj li noog tsis laib npawb xov tooj rau nej tsoom phooj ywg sawv daws. Es yog hais tias tsoom phooj ywg sawv daws leej twg muaj siab cia sau no los ho sau ntawv sau ntawv rau kuv, es kuv mam li ho pab mus noog npawb xov tooj rau nej tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov nyuj no kuj yog ib co nyuj zoo zoo nraug tas zog, laj laj ceeb laj nrhiav tau tej tug ntsuag nyuj zoo nkauj zoo nraug li no coj los tu nyob rau yus cuab yim neej na. Yog hais tias pem noog rau sab deb ces cov ntsuag nyuj no kuj yog tias tib cov ntsuag nyuj kim kim tas zog lawm xwb. Pem noog tawm rau peb lub nroog no pais lawm ces cov nyuj no kuj yog hais tias yeej yog tib co las qhais 30 tawm los yog tias 20 tawm li ntawd xwb thiaj tau na. Cov nyuj no kuj yog tias nyuj cais zoo zoo li no lawm ces kuj yog ib co nyuj zoo zoo nraug tas zog, ua rau leej twg pom los leej twg yeej xav tau, yog noob nyuj txawj kub xwb na yom. Noob nyuj txawj kub, noob nyuj nrau xwb thiaj cais tau tej tug ntsuag nyuj no coj los tu tu hlob luaj li no los. Tus tswv yeej nyiam nyiam tas zog li thiab tus tswv thiaj li coj los tu lab rawv li no rau tsoom phooj ywg sawv daws saib xwb thiab na yom. Ces hnub no kuv tuaj thaij rau nej tsoom phooj ywg sawv daws saib tiam sis mas cov txiv ntxawm lawv los lawv kuj tsis nyob lawm thiab, ces lawv mus liaj mus teb los ces kuv mam li ho noog noog npawb xov tooj xa rau nej, nej hu nrog tham seb cov niam cov txiv los yog hais tias cov txiv ntxawm lawv, lawv ho xav tau tus nqi kheev tus nqi txij li cas thiab yom. Peb tus nyuj ces yeej tu los tos nyiaj xwb es yog leej twg ho nyiam raug no los ho noog noog es kuv mam li ho mus noog rau tsoom phooj ywg nej sawv daws tib si yom. Tus thib ob ntawm no los kuj yog ib tug zoo nkauj tas zog li thiab. Tus no kuj yog ib tug nyuj xim daj, kub los tuaj cuab xim kawg nkaus li, nyuj loj duav ntev, Kawg nkaus li na, tus no kub zoo zoo tas zog li thiab xim los zoo nkauj tas zog. Nej xyov nej nyiam nyuj li cas tiam sis hais txog ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam xim nyuj daj no tshaj plaws na. Xim nyuj daj no yog hom xab tais kuv nyiam nyiam tas zog thiab yog hom kuv ntshaw tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej nyiam nyuj sib nraus. Tiam sis mas kuv tsis paub txog hais tias ntawm nej cov phooj ywg sawv daws seb ho puas muaj leej twg ho nyiam zoo li kuv thiab yom. Tus no hais txog ntawm lub yim hauv piaj los kuj nyob zoo zoo tas zog li thiab. Ko tw los yeej zoo zoo tas zog. Tiam sis tus nyuj no yim nrab qaum ces hais kiag tias tej phooj ywg sawv daws, tiam sis kuv qhia ncaj nraim tias tus nyuj no yim nrab qaum ho tsis muaj yim li na. Kuv nyuam qhuav pom xwb cas tus nyuj no zoo nkaus tsis muaj yim, tsis paub tias ntshe ho yim me me quav xwb ces ho tsis pom thiab. Tiam sis tas kuv saib mas tsis muaj yim rau qhov tias tus nyuj no ntshe yim ho me me es plaub du du yus ho tsis pom xwb. Tas li kuv ntsia ces kuv yeej tsis pom, zoo nkaus tsis muaj yim na tus no na. Tab sis yog ib tug nyuj loj dua ntev kawg nkaus, siab kub zoo zoo tas zog li. Xim no ces xim xab tais kuv nyiam nyiam tas zog nyob hauv kuv lub neej tas zog. Tsis paub tias tsoom phooj ywg nej sawv daws seb ho puas nyiam li kuv thiab yom. Yog hais tias tsoom phooj ywg sawv daws nej ho nyiam li kuv thiab, ces ho sau ntaub sau ntawv rau kuv es kuv mam li ho mus noog tus tswv tus npawb xov tooj pub rau nej sawv daws tau hu nrog nws tham seb nws ho yuav tham tus nqi txij li cas thiab yom. Nws kuj yog cov txiv ntxawm nyob ze ze ntawm peb no xwb thiab. Yog tias tsoom phooj ywg sawv daws nej ho nyiam raug no los ho sau ntaub sau ntawv rau kuv, kuv mam mus pab noog pub rau nej sawv daws nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej nyiam raug no, sau ntaub sau ntawv rau kuv, los yog hais tias hu xov tooj rau kuv tus xov tooj 03022832221 tau txhua lub sij hawm, es kuv ho mam li mus pab noog kuv ob tug txiv ntxawm ntawd cov npawb xov tooj tus lej pub qhia rau nej sawv daws tib si yom. Es nej ho mam li noog nws seb nws ho kheev tus nqi txij li cas, thiab yus tus yuav los ho seb yus ho yuav puas tau thiab yom. Noog seb yus ho yuav txij tus laj qha txij li cas yus thiaj yuav tau tus nyuj no coj mus rau yus tus thiab. Yog thaum yus nyiam lawm ces txawm tus nqi siab me ntsis los yus yeej yuav yuav thiab yom. Ho yog tias yus tsis nyiam ces tus nqi pheej pheej yig xwb los yus twb tsis yuav thiab. Es tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj nej los saib ob tug ntsuag nyuj li no xwb, es peb mam sib ntsib dua lwm zaj video, sawv daws nyob zoo.